Hrơi anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free, kiăng mơthưr, ră thâo kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơanăp. Anŭn tơlơi truh kơ bruă mơ̆ng anai pơanăp hmâo ană ƀuôn sang đa hơ̆k mơak tơ. Đa hmâo kơ tơlơi hning rơngot. Ră anai ta thâo mơ̆, hlơi ƀing hơ̆k mơak, hlơi ƀing hning rơngot. Ƀing hning rơngot lĕ kơ ƀing tơlơi truh mơ̆ng anai pơanăp lĕ ƀing tŭ mă bruă kơnuk Yuan anai. Ƀing mdrŏng sah anai, ƀing tơjuă anai, ƀing mưč mač, ƀing tơpul ană čô Ơi Adai. Laih dơ̆ng ƀing mưč mač, ƀing djă bruă kơ lŏn čar. Tui lu ayŏng adơi ƀuôn sang đa met wa, đa plơi pla ta dŏ čar rơngiao, đa dŏ pơ Thái, đa lu čar đuaĭ čơluh člung ră anai lĕ ƀing ñu tăm yơh ngă tăng tĭt tăm yơh. Brơi ñik ñak tăp năng đăng mơ̆ng Facebook, lu mta tơlơi ñik yơh. Ruă rơwe. Anŭn yơh, mơi mơtă ruă rơwe brơi ih thâo met wa. Tŏ ih thâo laih, tơdah ih lăng mơi tơlơi pơhing mơi mơdah anai lĕ grŏp hrơi mông. Ră anai Yuan ñu dŏng ñu rŭng yơh. Mơ̆ng ñu rŭng tơ jơlan ñu nao, ră anai ih ƀuh ƀơh, mơnơ̆ng mơnuă ñu, arăng čưh, ƀu kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Kơ tơlơi sĭ mlĕ čar tač rơngiao. Anŭn anăp anai mơ̆ng blan anai yơh, ñu prăp met, hlơi ñu păn, sa ñu păn Mi, dua ñu păn Trung Quốc. Tơdah ñu păn Mi lĕ tui hơdră ñu ta ƀuh lĕ tui Mi đề cập tơ ñu lĕ mất đảng, còn nước. Tơdah ñu păn Mi hŏ. Pơ tơdah ñu ƀu păn ôh Mi, ñu păn Trung Quốc lĕ ñu hiư̆m pă, còn đảng mất nước. Anŭn tơlơi anai ñu jing ƀu thâo dŏng ngă ôh jing. Yơh, yơh khăn lĕ, đĭ kơ peo dua tơlơi jing tơlơi tha tơ. Đĭ dua gah. Khăn kơ pai anŭn. Đĭ kơ čô tap đĭ tơlơi kơ peo kơ. Đĭ dua tơlơi mơ̆ng plah. Dua kơ peo đĭ dua, đĭ dua đĭ pơthăk. Lah. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng đung tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi ră tơlơi. Hmâo kơ tơlơi mơak čang rơmang ană ƀuôn sang Dega ta. Yua dah ră anai lĕ ƀing Yuan ñu ƀu tui tơngơ kŏ ƀơi anăp kơnưl ƀuôn kŭp ôh. Yua anăp anai lĕ hmâo ayŏng adơi ƀuôn sang anŭn dŏ anih čar tač rơngiao, ñu mơdah bruă tơpul Y Duen Ƀuôn Dap nao mơ̆n. Laih tơpul gah Rŏng Nai nao mơ̆n. Laih tơpul gah tơpul Mơčăm, gah tơpul ñu iâu Nguyễn Đình Thắng anŭn. Ñu nao mơ̆n. Ñu iâu đấu tranh vì công lý anŭn. Ăt ñu nao mơ̆n. Hmâo tlâo boh tơpul nao. Ñu mơdah ƀơi anih pă Thụy Sĩ ñu rơwơ dih. Laih dơ̆ng tơpul riêng lĕ dơ̆ng tơpul ƀing ta ƀuh anŭn ƀing hơbiăp. Ñu nao mơ̆n. Ră anai ñu dŏ pơ Thụy Sĩ dih. Anŭn tơlơi anai pơdah hơget lĕ. Abih bang tŭm klŭm anai kiăng kơ pơjưh pơdah bruă kơ tơlơi arăng pĭ pet ană ƀuôn sang ta. Đe mă lŏn ala ta. Yuan anai mơdah kiăng plih đa đảng đa nguyên. Ñu kiăng plih ñu. Bruă Yuan anŭn. Ƀu bruă ană ƀuôn sang ta lĕ, Dega ta lĕ anŭn, ta anai pơdah ñu tŭ juă anŭn anai. Mă lŏn ala krư̆ ƀing đaŏ. Mă lŏn ala anŭn anai. Krư̆ ƀing đaŏ anai. Ră anai ñu dŏ yap ƀuôn sang ta ƀu hmâo boh lŏn anai. Laih dơ̆ng ñu dŏ mă Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Anŭn ană ƀuôn sang anai pơdah anŭn. Pơ kơ bruă Yuan, ñu kiăng đòi đa đảng đa nguyên anai ñu. Ai ñu, ñu bruă ai ñu. Ñu lĕ, hmâo lĕ khua ñu, ñu kiăng plih khua đôč. Pơ ta khua ta hmâo ôh, ta dŏ ngă hlŭn kơ ñu. Ñu ta kiăng tip lŏn ala ta pô. Yua anŭn tơpă. Anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă tơi. Ană tơdah. Ki kơdih anai tŭng pham ta pơkŏn ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă tơi ih ƀuh ƀing mă bruă kơnuk Yuan. Ƀôdah ƀing ƀu hmâo mă bruă kơnuk Yuan. Tui hăng ta lu ayŏng adơi plơi pla tơi hiư̆m pă tơi. Tui kâo ƀuh anai kâo ƀuh. Ta hrăm tơlơi đaŏ, tơlơi khăp anai. Tơlơi pap lu arăng pơtô kâo ƀu thâo hră ƀơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ kâo ƀuh kâo hmư̆. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Hiam hloh kơ ƀing ƀu đaŏ mơ̆ Ơi Adai čang pap. Kơ ƀing đaŏ lĕ mơ̆ng ngă wơ̆t dơ̆ng ñu laĭ. Ơi Adai čang hil. Pơ dua tlâo dơ̆ng ƀing kơnuă anŭn. Ƀing anŭn yơh ƀing rơngot hning. Ƀing kơnuă, ƀing ngă asâo Yuan anŭn anai. Lĕ ƀing đaŏ lĕ mơ̆ng ngă wơ̆t dơ̆ng anai. Pơ ƀing ƀu đaŏ anŭn ñu laĭ ñu ƀu thâo. Ơi Adai čang pap ñu laĭ. Pơ ƀing đaŏ thâo lĕ. Kơ hăng arăng tơlơi kơdơ̆ng wơ̆t hăng ană plơi pla anai ƀuôn sang dơ̆ng lĕ. Ngă dơ̆ng ta dơ̆ng lĕ. Pơ ƀing kơnuă lĕ, anai ngă lĕ. Brơi brơi kơ ƀing kơnuă anai yơh. Ƀing anŭn yơh pơdjai ta, pơrai ta. Pơdjai ayŏng adơi met wa ta. Arăng dăp tui mơ̆ prăk kăk kơ ñu anai ngă lĕ. Thun ƀơi rai pă Ơi Adai mơ̆m ta, Ơi Adai pơthâo arăng mơkra mơjing. Ƀing anŭn yơh rơngot hning. Rai anŭn tơlơi ƀuh yơh lĕ rơngot hning. Pơ tơlơi arăng mơkra lĕ, sẵn sàng lĕ brơi arăng mơkra yơh, brơi Ơi Adai ñu lĕ, ƀu hmâo pô dưi tơ̆ng khŏng khĕ ôh. Ơi Adai krư̆ ƀang, tơdah Ơi Adai mơkra, brơi Ơi Adai ñu lĕ anŭn. Tơm tơlơi ta ƀuh anŭn ayŏng adơi ta nao anŭn. Nguyễn Đình Thắng lĕ bruă kơ Yuan. Yuan mơ̆ng đưm đă rai hlâo lĕ. Yuan hải ngoại anai pơdjai ta mơ̆ng đưm, mơ̆ng ñu hơi lĕ, mơ̆ng ñu ta rai ta. Mơ̆ng ñu hơi rai met wa khŏm duôn ta. Nao ƀu kơ prŏng tơ anai lĕ. Liên Hiệp Quốc quốc tế phat kơđi lĕ kơ ñu hơi. Yua mơ̆ng ñu hơi, tơlơi ană plơi pla anai ƀuôn sang ta. Ta ană čơreh ƀleh ta mơ̆ tơm ƀleh arăng. Hlơi nao pơ ta ta čô čeng sa yơh. Mơ̆ kơtar, mơ̆ kơtar, mơ̆ breh, ƀơ̆ng breh, mơ̆ sa yơh. Pơi plôm ƀơ̆ng tŏng. Tơm anŭn čum ƀiă čơreh ƀe ta. Lĕ ƀă eng kơ arăng lĕ. Yua arăng lĕ ƀuh đel mông mă rông mă đel mông. Truh mông prŏng ƀơ̆ng hĭ ta. Ƀơ̆ng hĭ. Yua anŭn lĕ. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơ̆ tơlơi blah čar anai čar adih lĕ ƀuh Yuan duñ ƀă mă Jrai ta. Rông yơh gơ̆m ơi, ƀu mơi dih gơ̆m ơi gah. Ta hiư̆m lah. Tơm mơ̆ hing gơ̆m ơi. Rông pơ djai, ih kuai lă anăn ñu lah. Dŏ ƀôn khĕ ñu anai. Ană Yuan anai. Ană Yuan lah. Duñ ba, rông ba lĕ pơblah ngă đưm hlâo tui anŭn. Duñ ba yơh rông ba ană Yuan. Pơtruh anai ngă lĕ dŏ kơ ƀôn pô anŭn. Čăm hĭ tơhma kơ, čăm hĭ ama pô dŏ tơm anŭn, dŏ lui hĭ mŏ mơ̆n lĕ dŏ ƀôn khĕ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn hrĕ, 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 hrĕ Yuan anŭn, hrĕ Yuan anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anai rông ba lĕ, anai rông pơđai mông anŭn. Ngă hĭ kơ ƀơ̆ng hĭ pô dơ̆ng. Anai ăn sĕ mơ̆ Yuan ngă kơ anŭn anai. Bi ba lĕ. Brơi pơdŏk lŏn ala ta lĕ, mơ̆ thâo kơ mơjing thâo lĕ, nao thâo hluă mpŭ ta pô lŏn lĕ, ta hmâo dơ̆ng lĕ. Mă krư̆ met wa ta, mă pơdjai ayŏng adơi ta, mă abih lŏn ala ta sĭ čar anai čar adih. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Mă anŭn sĭ čar anai čar adih. Ƀu Siu Suôn kơ sĭ lĕ. Djơ̆ sa čô anŭn, lu lu pô mkă mkă. Ƀu djơ̆ sa sa ƀôn ta. Ƀu ƀing tŭk sang krư̆ anai ngă lĕ, ñu mă krư̆ hlơi anai lĕ. Ƀing Krač, ƀing Ma Tơng, ƀing Sar Luk hơi. Sar Luk anŭn. Pô ƀôn djă. Pô ƀôn djă. Ƀu lơ ƀu mơ̆t anai ngă lĕ. Ƀing ayŏng adơi pơđam čư̆ an lĕ anŭn. Tơ ñu lĕ khŏng ƀô̆, khŏng ƀô̆ ñu lŏn ala ñu anŭn. Ñu nao ƀơi pơk sang ta, đang hmua lŏn ala ta. Pô Bác Hồ lĕ ñu lĕ, ñu lĕ hrăm tơlơi phiăn tơlơi juăt ñu lĕ. Ñu lĕ hrăm đe Bác Hồ yă ñu lĕ. Ñu lĕ đen ñu ung yă, ung yă pơđañ ñu lĕ. Anai anai ngă truh sang ta ƀu dưi ngă hă. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Tơlơi anai tơlơi kâo čang kơ thâo luă pô mơnuih pô lŏn, ur leh, ur triu leh. Kâo leh. Brơi tơlơi tơm dơ̆ng tơ leh. Anŭn lĕ, 21, 24, 28. Ta pơdah ƀiă leh. Pơdah ƀiă leh, kâo ƀiă leh, brơi tơlơi tơm dơ̆ng tơ anŭn. Thâo luă pô mơnuih pô lŏn anŭn. Ƀu ngă ƀu čang anŭn. Tơ lơ pluh sa tơ anai ngă, mă lŏn ala ayŏng adơi, mă pơčŭk hĭ. Sang čŏk kơdih. Anai mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Ayŏng adơi, lơ či ngă lơ kơ ƀuh mơ̆. Anai abih bang Jrai ta lĕ. Hăm tơpă djai mơ̆. Hăm đa wai tăng djai mơ̆. Djai abih yơh Yuan ngă ta. Anai Yuan plư mplač. Mơ̆ng hải ngoại ta lĕ plư. Plư lĕ djai hải ngoại lĕ. Plư cộng sản tăng djai cộng sản tăng mơ̆. Ană Jrai ƀe ta thâo lu. Anai ta brơi kơ ană plơi pla, plơi pla, ƀôn sang ta pơdih. Ngă kơnŏ Yuan, dŏ ngă anŭn nao mơ̆ kơnŏ Yuan, ƀu thâo plih ôh, ƀu thâo mưn, ƀu thâo huĭ ôh, ƀu thâo ƀuh ôh Yuan ngă kơ ta. Ñu thâo ƀuh ană ƀiă ñu ră anai, hơdui ih mơ̆ lah, hơdui tŏk su lah kiăng sĭ met wa. Ta rơngot mơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr đĭ, mơ̆ gơ̆m dah đĭ, kơ ƀuh đĭ, kơ ƀuh mơ̆ yơh mơ̆ thơr tơlơi anai, mơ̆ gơ̆m ƀu hmâo tơlơi dưi ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi tơlơi anai lĕ, čang kơ thâo mă bruă kơ ƀôn sang, thâo phaih bruă kơ ƀôn sang, dah kơ plơi pla. Abih bang kơnơ̆ng mơ̆ dưi ngă pơdah đĭ yơh. Tơm tơlơi mơ̆ ƀuh mơ̆ dah đĭ yơh. Tơm mơ̆ xuyên tạc ôh, tơm mơ̆ tơlơi xuyên tạc. Anai Yuan ngă kơ ta hrup anai tơm dah đĭ. Tơlơi tơm mơ̆ Yuan tơlơi tơm yơh, Thái kơ Campuchia kơ yơh Mi Prang kơ, yơh tơm mơ̆ dah đĭ. Ih ƀuh yơh. Yuan ngă kơ ta ih anŭn mơ̆ gơ̆m dah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mă lŏn ala ta mơ̆ gơ̆m dah đĭ. Yuan krư̆ ayŏng adơi ta mơ̆ gơ̆m dah đĭ. Yuan pơdjai met wa khŏm tuan ta mơ̆ gơ̆m dah đĭ yơh mơ̆. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mă kem tâo ta, sĭ hlŏm nong ta. Sĭ čar anai, sĭ čar adih mơnuih mơnam ta. Ană Jrai ƀe ta phă san, pơdjai tơdet, pơdjai čơđai. Anai ƀuh lĕ ta thiểu số lĕ ñu tuh anai Yuan ñu lu. Ƀu ngă ôh brơi Yuan ñu hrŏ lĕ. Hrŏ Jrai ƀe ta brơi mă abih lŏn ala ta. Mă anŭn tơlơi pơhiăp ta anŭn pơjăm abih. Tơlơi anŭn Yuan ngă kơ ta ƀôn sang ayŏng adơi mơ̆ gơ̆m thơr đĭ nao nao tui ayŏng adơi kơ mơi. Mơ̆ čih mơ̆ adơi ôh. Anŭn yơh. Tơ kiăng bruă. Tơ kiăng bruă. Tơ tơlơi tham duôn tơ pơđăm lơbiăt, pơđăm pơhiăp anŭn kơ lui ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ngă lŏn ala. Brơi arăng kra brơi. Anai kâo tơña ih pah ƀiă anŭn tơ tŭ 2 mơnit anai. Anŭn anai ƀing ană ƀôn sang Đêga ta ñu lĕ ƀuh ta dŏ ƀơi Thái anai lĕ ta anăm dah ôh, arăng hil, arăng pơdjai ta ñu lĕ. Ta truh pơ Mi ƀơi ta ngă. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ih ƀuh ñu ruă ruit anŭn tơ. Tơlơi anai kâo ƀuh ñu anŭn ƀing anŭn pơhuĭ ta, dua tlâo tơ ñu mŭt gah Yuan laih. Anŭn mŭt gah Yuan, ƀơ̆ng prăk Yuan. Anai jing mŭt gah Yuan. Anŭn tơlơi lĕ. Ƀu khĭn ngă ôh, dua tlâo dơ̆ng lĕ. Ƀing anŭn lĕ đuaĭ hlâo tơlơi lĕ. Ƀu khĭn dah đuaĭ sui laih. Tơlơi ƀu truh ƀơi Mi, ƀu tơđar lu laih lĕ ƀing ƀơi Mi dih. Kơ ƀu ngă lĕ. Kâo lĕ mơ̆ng Việt Nam kâo ngă mơ̆. Kâo hrơi pơ Thái kâo ngă mơ̆. Kâo hrơi pơ anai kăng đơi jĕ mơ̆ anŭn dah đĭ anai thơ arăng ƀuh. Kâo dŏ Việt Nam tơ kâo phat, arăng phat dŏng kâo rŭ mơdơ̆ng kâo, kâo lĕ wĭt lĕ. Arăng ƀu thâo ƀuh ôh. Dưm hră ñu čih pơ anŭn ñu, laih anŭn ñu hek hĭ. Xã huyện hek hĭ. Pô tơlơi kâo thơ ƀăng YouTube tơ anai lĕ. Abih bang rơ̆t la ƀuh, abih bang rơ̆t la thâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo hrơi kâo thơ kâo dah đĭ. Kâo ƀu thơ arăng pơdjai mơ̆ kâo. Kâo thơ arăng pơdjai mơ̆ kâo, ta ƀu thơ mơ̆ arăng ƀuh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pô lĕ, lĕ pô hlơi ñu lĕ mơ̆ lĕ truh Mi kơ ngă. Ai ñu anŭn, ai dih thâo. Dih ngă djŏp, djŏp, ta thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo khăp ƀôn sang. Tơm tơlơi kâo lĕ, djŏp kâo čang čô kâo, čang kâo. Ngă kơ abih bang ƀôn sang, kơ plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo dah đĭ, kâo thơ đĭ. Kâo ƀuh đĭ, kâo lơkâo đĭ. Kâo ngă anai, kâo ƀu dưi ôh. Kâo dŏ ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk đĭ, ƀing tông tao đĭ. Ƀing pô phat kơđi rŏk lŏn ala anai. Ƀing anŭn kâo mơ̆ ƀuh đĭ. Ok, bơni ih lu, lah bơni abih bang met wa, ih mơ̆ laih, tui mơ̆ ču lĕ abih bang pă tơnao pă tơdŏ. Tơpul čim anŭn, mơ̆ng tlê, mơ̆ng ƀuôn, truh pơ tlê ñu ak mơ̆n. Ơ lah. Yua anŭn ană ƀôn sang mơnuih ta lu mơta, lu tơpul mơnuih. Ơi Adai pơjing. Boh tơkiâo kar kaĭ mơ̆ hmâo boh kiâo mơsăm, hmâo boh kiâo mih. Anai lĕ mĭn mơnuih ta hmâo phara lĕ mơ̆. Samơ̆ tơlơi anai lĕ mơi kiăng mơtă, miet wa, ayŏng adơi, ană mơ̆n, abih bang bruă, hlơi thâo pơdah, pơdah gơ̆, bruă gơ̆. Hlơi thâo yit lê, yit lê gơ̆, hlơi thâo rŭ, rŭ, kơ ta anăm pơñik ôh. Ơ lah. Dăng ta pô. Huĭ dah hrơi ƀơi mông kar hrơi lăp. Mông anŭn yơh, arăng či tơña ta. Arăng lĕ ta hiư̆m pă bruă ih ngă mơđưm tơlơi. Ka ƀu lĕ arăng tơña, čô ñu tơña ñu pô. Hiư̆m pă ơi, ih đưm krŭ, hiư̆m pă arăng hmâo kŏng, ih hmâo kŏng. Mông anŭn yơh. Mông anŭn yơh. Mông anŭn ñu lĕ ƀuh kâo anai, ƀu thâo ih blao kâo huĭ tơlơi. Ƀu arăng lĕ tơlơi ih sa čô ơi, ƀu thâo huĭ kơ ih tha ƀu. Hơget tŭ yua ih hơdip. Mlâo mơ̆ kơ čô čô kuai anai yơh. Ơ lah. Mlâo mơ̆. Ƀu arăng tŭ juă mơ̆. Ih arăng tŭ juă mơ̆. Arăng đuaĭ mơ̆. Arăng đuaĭ mơ̆, ih arăng krư̆ mơ̆. Arăng lĕ thâo pơdah bruă pơ ih hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu hăng kơdanh kơ ñu yơh. Ơ lah. Mlâo kơ ñu lu mĕt wa. Mlâo kơ čô đeh ñu dơ̆ng, kơ ƀôn sang ñu dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi mơđung, tơlơi yit lê anai lĕ ƀơi yơh pơgŏ pô dih, pơgŏ pô anai ôh. Khă dah ta ƀu thâo hiăp, ta kriăt kơ anăm pơmưč, ta pơprăk kơ ta gum gôp. Kơ ƀing anăm pơmưč ôh. Laih dơ̆ng dŏ pơ Mi ta gum gôp, ta ƀu tui nao, ta ƀu thâo hiăp, ta hmâo pran jua, ta mă bruă, ta pơyơr, ƀing dŏ hyu. Ơ lah. Laih dơ̆ng ƀing dŏ hyu kar kaĭ ñu nao, ñu hmâo khŏm hmâo rup, hmâo video. Anŭn kah. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk ñu yua thời 4.0. Pơ đa mơi kơ mă hĭ rup pô anai, rup pô dih, lĕ hĭ ƀu dưi ôh arăng thâo lah. Pơ Hoa Kỳ Yuan lĕ pơdah huă ôh. Ơ lah. Pơ dăng ta pô lĕ ta pơdah truyền thông ta pô lĕ, lĕ. Ơ lah. Anŭn kâo sek yơh, tơlơi mĭn mĕt wa. Ñu lĕ, kơnơ̆ng quốc tế dưi mă, ƀing ih ƀu dưi mă ôh. Pơ ñu lĕ ñu, ta lĕ ta. Ơ lah. Pơ ñu nao bruă quốc tế hă ñu nao hă. Pơ ta chính thức mơnuih bằng chứng sống Yuan yua ta krư̆ čăm piêng ta pô yơh. Ơ lah. Pơ ta lĕ kơ brơi Mi, quốc tế đi mă ƀing Yuan mă rup ñu huă ôh. Đăng đi huă. Pơ ta mă đăng rup ñu ñu lĕ. Yơh lah. Ñu lĕ soh ta phiăn mơ̆ ta mơ̆ ñu. Dah ih mă rup mơ̆ng ñu yơh. Ñu lĕ ta mă soh. Ơ lah. Pơ anai ta mă mơ̆ng đài Hoa Kỳ anai, đài BBC anai, đài Á Châu Tự Do ta mă anai yơh. Pơ ta lĕ, hrơi tơ̆ng kơ ƀuh yơh. Pơ lĕ hrơi kơ ƀôn sang lĕ, hrơi mơdah kơ ƀôn sang lĕ. Arăng mă mă rup anai huĭ mơ̆. Lĕ wai mơdah, lĕ wai pơai đĭ. Mă rup. Mă mă rup anai huĭ mơ̆. Kơ tui lĕ hrơi kơ ƀôn sang lĕ. Anŭn yơh. Kơ tui lĕ đuaĭ lĕ ƀôn sang pơmăng lĕ. Tui đuaĭ hrơi đuaĭ ƀôn sang mơjang lĕ. Lĕ đuaĭ hrơi mơ̆ lĕ kâo kơ ƀu quốc tế lĕ. Arăng tŭ čang ta, arăng tŭ gôn ta. Anai ñu lĕ. Đuaĭ anai ƀă ama, ƀă phai, ƀă ama anai ama thâo. Ama thâo, tơdah ta ƀu thâo mơ̆, tơlơi tăm brui. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anŭn hmâo arăng tơña kâo ƀuh mă lư anai, ñu lĕ ƀing arăng ƀu iâu kơ ñu nao. Ñu anai ƀu iâu yua ñu ngă YouTube lah. Ñu lĕ, yua hiăp YouTube anŭn arăng ƀu iâu kơ ñu. Pơ kâo lĕ, kâo lĕ kơ ñu anai tơ̆ng. Kâo lĕ pơ kâo anai thâo ngă YouTube, ñu kơ arăng anai. Pơ ƀing ih lĕ, dŏ, ƀing ih lĕ hlâo kâo lah. Ơ lah. Dŏ mơ̆ng anai 13 thŭn, 12 thŭn. Ka ƀu nao, ih ngă YouTube mơ̆ hă? Ñu ƀu thâo hiăp lĕ ta. Ơ lah. Anŭn tơ kâo ƀuh mĕt wa tơlơi ƀlŏr ta ñu Jrai, anŭn ƀing ñu, anŭn ƀing ñu ngă asâo Yuan. Kơnơ̆ng ñu thâo pơkah ta đôč, ƀu thâo pơdah ôh. Ñu pơñik tơ̆ng ta pơkah thâo ñu thâo. Samơ̆ bruă kơ ană ƀôn sang ñu ƀu thâo. Ƀu djơ̆ ih hmâo prăk ôh ih dưi ngă bruă đĭ čar. Dua tlâo dŏ hrơi čang pơmăng đuaĭ čar arăng đôč. Anŭn tơlơi anŭn. Gơ̆m đuaĭ wa, ih ƀuh anai lu ta ruă ruai arăng thâo yơh ƀôn sang ta, đa arăng kŭp hồ sơ ih. Ih ĕp tin mơ̆ ih tơmâo. UN thâo hlăp pơ ñu hă. UN lĕ ƀuh arăng kĕč rup ih kah. Ƀuh arăng ngă sat hmâo tin mơ̆ arăng mă lŏn ala ih. Arăng ngă hră tui anai ih mơ̆ anŭn rơpăt pŏk hồ sơ ih. Pơ anai anŭn dŏ anŭn kĕm sĕ čŏng dŏ măng tăm yơh. Măng hruh tăm ƀuh biă kơ ôh. Si arăng thâo ƀuh. Bơ lĕ lĕ kơ ñu lĕ UN kơ yơh cộng sản đấy lĕ công an yơh, UN ƀu iâu ñu. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang mơnuih anŭn lĕ. Anŭn kơ mơi ră glai anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih anăm tlŭt hlŏng ôh, hlơi thâo hiăp, hiăp, hlơi thâo gum gôp, gum gôp, hlơi thâo yit lê, yit lê, hlơi thâo pơring, pơring, abih bang bruă ta sa đôč. Ta đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ pơdrŏng, ta đuaĭ djơ̆ yua ayŏng anai, adơi adih, ta đuaĭ yua kơ Yuan tôm klôm mă mơ̆ng djăp mă boh čar tơpơngư ta lĕ, đuaĭ yua kơ Yuan sa đôč. Rŏh ta čô Yuan, ƀu djơ̆ čring črê đe pơnăr ôh rŏh ta. Rŏh ayăt ta anŭn. Yuan mĕt wa, brơi ih thâo anŭn. Anŭn mơ̆ng anai tơ ayŏng adơi kơ mơi mơjưh, tơlơi yit lê, bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih, brơi thâo tơlơi pơhing kơ mơi mơdah anai. Yuan pia chia sẻ, kơ mơ̆n brơi mơi, brơi mơnuih tơ ih gah thâo, laih dơ̆ng, kơ̆t mơi ngă, kăm tôm num rŏ ruai kăm djăp ôh rơkâo tơ ih, bình luận pơgŭ. Bơni ƀôn sang khăp ih.